Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula berataan, betemuan pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kayak biasa kula seberataan lah, kita akan mengawani buhan pian seberataan di sore Ahad ini ya, jam 5 sore, Lydia lah, Bujur. sampai selesai kena dengan membawakan macam-macam habar nang bagus gasan buhan pian Bujur selawas semingguan ini, Lydia lah. Bujur banar, selain kita mahabarakan habar nang terjadi, kena kita mengundang narasumber jua, kena kita bekisahan. Soal apa, Lydia? Nah, kena kita bekisahan tentang kepintaran seni urang Banjar. Nah, bamadihin. Bujur banar. Kita handak bepanderan kena berdialog lawan seorang akademisi pendidikan seni WLM di Banua. Bujur. Kita handak membahas mengenai madihin nang hubungannya dengan kepintaran urang Banjar. Apa gerang ya, kalau apa hubungannya? Inggih. Kita ulik sama-sama kena. Bujur banar. Nah, selain itu jua kula-kula berataan lah dalam menyempurnaakan nih Habar Banua nih. TVRI ini tentunya bekerja sama lawan Bahasa Wiki Kalimantan kula ai. Jadi gasan mentranslate-nya supaya Banjar banar diusahakan Nah, bujur banar. Itu pun jua salah satu cara kita gasan melestariakan bahasa Banjar. Makanya tagline kita jangan supan Babahasa Banjar. Pokoknya semua habar lawan dialog akan kita kemas dan juga kita kupas tuntas bersama kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan nang kaya tadi disambat lawan ulun, lawan Lani jua. Tapi sebelum kena kita membahas tuntas apa gerang tentang seni madihin dengan kapintaran urang Banjar, kita mahabarakan dulu habar-habar nang tajadi. Nah, bujur banar. Habar nang panambayan, Lydia lah, di edisi hari ini ada habar mengenai nang semalam rami itu Presiden datang ke Kalimantan Selatan, khususnya ke kota Banjarbaru, Lydia lah. Nah, jadi habarnya, Lydia lah, tiba di Banjarbaru, Presiden Prabowo Subianto itu meresmiakan ratusan sekolah rakyat se-Indonesia. Nah, jadi Presiden Prabowo Subianto jua melakukan tinjauan langsung sekolah rakyat terintegrasi 9 di kota Banjarbaru. Wah, itu rami banar, bujur. Nah, kayak apa kegiatannya, ini dia selengkapnya gasan buhan kula seberataan. Presiden Republik Indonesia Prabowo Subianto resmi memulai kunjungan kerjanya di Provinsi Kalimantan Selatan Sanayan tadi, 12 Januari 2026, memakai pesawat kepresidenan matan Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta. Presiden mendarat di Bandara Internasional Syamsudin Noor, Kota Banjarbaru, pas jam 10.53 WITA. Sesampainya di Bumi Lambung Mangkurat, rombongan kepresidenan langsung ka lokasi acara utama. Iring-iringan pengawal nang katat membawa presiden kaluar matan kawasan Lanud Syamsudin Noor maliwati jalur Ahmad Yani menuju pusat kota Banjarbaru, babelok ke Jalan Guntung Manggis, imbah tu melalui Jalan Trikora. Presiden Prabowo mahadiri acara di Balai Besar Pendidikan Pelatihan Kesejahteraan Sosial, BPPKS, Banjarmasin di Banjarbaru. Dalam kunjungan ngini, dua agenda krusial gasan dunia pendidikan Indonesia, matan peluncuran 166 sakulah rakyat tarintis, program parcapatan akses pendidikan gasan masyarakat, wan groundbreaking 104 sakulah rakyat nang permanen, pembangunan infrastruktur pendidikan baimbaian di sabarataan wilayah Indonesia. Selain ngitu, Presiden Prabowo jua melakuakan tinjauan langsung ka Sekolah Rakyat Taintegrasi 9 di Balai BPPKS Banjarmasin, matan aktivitas siswa sampai ka sarana prasarana sekolah rakyat. Nah, kula lawan Lydia tadi, habar tadi lah, itu tadi Presiden Prabowo datang ke Kalimantan Selatan, ke kota Banjarbaru, gasan meresmiakan ratusan sekolah rakyat nang dipusatakan peresmiannya di kota Banjarbaru. Bujur banar. Nah, mudah-mudahan bisa bermanfaat gasan warga, khususnya warga Banua, ya. Bujur banar. Nah, karena Banjarbaru dirasmiakan yang pertama, semoga jua dijadi yang percontohan jua di wadah kita. Mantap, ya. Kita balik lagi nang ke habar nang kedua. Ini sama jua tentang dunia pendidikan, tapi di sini habarnya lah Menteri Pendidikan Dasar wan Menengah lah, atas nama Bapak Abdul Rachmil Mukti ini meresmiakan 10 program revitalisasi di Kalimantan Selatan. Jadi sidin ini mendukung pemerataan kualitas pendidikan di Kalimantan Selatan. Ha, pokoknya lagi gencar-gencarnya pokoknya tentang pemerataan pendidikan di Kalimantan Selatan. Nang kaya apa habarnya kula lah? Kita itihi bersamaan gasan buhan pian berataan. Mantri Pandidikan Dasar wan Manangah, Mendikdasmen, malaksanakan kunjungan karja di Kalimantan Selatan, marasmiakan sajumlah bangunan sakulah nang sudah tuntung direvitalisasi. Parasmian ngini dipusatakan di Banjarbaru. Mendikdasmen RI marasmiakan program revitalisasi nang ada di dua kota utama, yakni Kota Banjarbaru wan Kota Banjarmasin. Program revitalisasi ngini mancakup parbaikan infrastruktur ruang kalas, laboratorium, sampai ka fasilitas sanitasi gasan mandukung tarciptanya lingkungan balajar nang aman, nyaman, wan inklusif gasan sabarataan siswa. Mendikdasmen RI, Abdul Mukti mangatakan, program revitalisasi sakulah nang tasabar di Indonesia sudah labih 90% tuntung digawi, tarmasuk di Kalimantan Selatan, dengan target 100% di akhir Januari dihadap. Dangan dirasmiakannya, pihak sakulah diharapakan manjaga bangunan sakulah nang sudah direvitalisasi. Dikatahui pada tahun 2025, sabanyak 250 labih satuan pandidikan di Kalimantan Selatan manarima program revitalisasi. Tardiri matan 26 PAUD, 86 SD, 78 SMP, 29 SMA, 25 SMK, wan anam SLB, dengan total bantuan mancapai sakitar 232,9 miliar rupiah. Nah, kula-kula berataan, Manila, tadi kita sudah meitihi mah sekalinya peresmiannya langsung lawan mantri, bahkan di habar pertama tadi tuh presiden jua nih meresmiakan khusus gasan sekolah rakyat. Semoga harapannya lah, ini melihat nih kita lagi ada di perhatian khusus lawan pemerintah. Semoga jua hasilnya lakas terlihat jua. Yang pasti bermanfaat gasan warga banua. Bujur banar. Nah, kita lanjut ke habar berikutnya, Lydia lah, lawan kula sabarataan lah. Ini ada habar yang ketiga, masih mengenai sekolah rakyat di Kalimantan Selatan. Tapi ini dari sudut pandang siswanya. Nah, jadi ada siswa sekolah rakyat atas nama Rafiatul Adawiyah, siswa sekolah rakyat matan Katingan, Kalimantan Tengah, wan jua Rizky Maulana, itu matan Banjarmasin, mengaku bangga kawa jadi siswa sekolah rakyat karena kawa umpat pendidikan yang gratis dengan sabarataan fasilitas yang ditanggung oleh negara, Lydia. Nyaman lah tinggal sekolah. Tinggal belajar ya kalau mendapat prestasi, Lydia lah. Jadi habar selengkapnya gasan buhan pian sabarataan. 166 sekolah rakyat hari ngini diresmiakan oleh Presiden Prabowo Subianto di Banjarbaru, Kalimantan Selatan. Sekolah rakyat dengan model pembelajaran wan pendidikan dengan sistem asrama wan seberataan fasilitas pendidikan nang ditanggung negara dengan sasaran kekanakan matan keluarga miskin dirasakan manfaatnya ulih siswa. Rofiatul Adawiyah, siswa sekolah rakyat asal Katingan, Kalimantan Tengah, wan Rizky Maulana asal Banjarmasin, mengaku kada pernah membayangakan kawa sekolah dengan fasilitas wan perlengkapan belajar nang nyaman seperti nang dirasakan wayah ini. Tinggal di asrama, dapat makan, wan babaju gratis serta fasilitas belajar nang nyaman. Kaduanya mengaku batarima kasih dengan program sekolah rakyat nang dilaksanakan Presiden Prabowo Subianto. Presiden Prabowo menargetakan jumlah sekolah rakyat ngini kainanya pacang batambah tarus. Hal ngini dalam upaya memutus mata rantai kemiskinan ekstrim melalui pendidikan gratis gasan keluarga prasejahtera. Presiden jua baharap kebijakan wan langkah nang dilakukan pemerintah kawa dirasakan manfaatnya ulih rakyat sehingga kesejahteraan gasan seberataan rakyat Indonesia kawa tawujud. Nah, tadi habar mengenai sekolah rakyat, Lydia lah. Wan jua kula sabarataan, kita masih ada beberapa habar nang handak kami sampaikan gasan kula sabarataan pada sore hari ini. Pokoknya tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Pemenuhan gizi dalam masa pertumbuhan anak menjadi salah satu syarat mutlak membangun generasi unggul sebagai fondasi Indonesia Emas 2045. Program makan bergizi gratis yang digagas Presiden Prabowo Subianto merupakan langkah konkret pemerintah untuk mendongkrak kualitas sumber daya manusia menuju Indonesia Emas 2045. Program makan bergizi gratis memastikan setiap anak mendapatkan akses terhadap makanan bergizi dan memiliki kesempatan tumbuh sehat serta cerdas. Ditargetkan ada 82,9 juta penerima manfaat program makan bergizi gratis, terdiri dari anak-anak, ibu hamil, dan ibu menyusui. Makan bergizi gratis, ciptakan generasi unggul untuk Indonesia Emas 2045. Nah, kula sabarataan masih lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Kita masih ada habar nang handak kami sampaikan gasan buhan kula sabarataan di sore hari ini. Bujur banar. Lanjut, di mana di sini ada habar apa lagi? Habarnya kita masih dalam keadaan banjir lah, habis jua melaksanakan, mengalami banjir, bujur, calap. Nah, di sini dampak jua gasan beberapa ratus sekolah nang terandam tuh alhasil ada yang rusak lo. Nah, tapi habarnya di sini kan memang handak segera diperbaiki, tapi handak didata dulu jar sebelum dibaiki. Nah, harapannya semoga lakas datanya tuntung, nyaman langsung eksekusi, nyaman kada belajar anu daring lagi kaytu nah kakanakan kasian jua. Nah, nang kaya apa habarnya? Kula lah kita itihi bersamaan gasan buhan pian berataan. Curah hujan nang tinggi di wilayah Kalimantan Selatan badampak ka bidang pandidikan. Bardasarkan data nang hanyar matan Dinas Pandidikan Provinsi Kalimantan Selatan, tercatat sebanyak 926 sakulah baik nang bastatus nagri atawa swasta maalami dampak langsung marga banjir, nang akhirnya memaksa ribuan siswa baalih ka metode pambalajaran jarak jauh. Matan total 926 sakulah, tabagi matan sakulah dasar 421 sakulah, PAUD 372 sakulah, SMP 83 sakulah, wan SMA atawa SMK 50 sakulah. Dangan Kota Banjarmasin wan kabupaten paling banyak sakulah tadampak. Kapala Dinas Pandidikan wan Kabudayaan Provinsi Kalimantan Selatan, Galuh Tantri Narindra mangatakan, data ngini didapat matan hasil rapat barsama wan hasil pangisian link nang diisi masing-masing satuan pandidikan. Gasan mamastiakan tingkat karusakan, pihaknya pacang turun langsung ka lapangan. Mantri Pandidikan Dasar wan Manangah Republik Indonesia, Abdul Muti mangatakan, tarkait parbaikan atawa revitalisasi sakulah, pihaknya mautamaakan sakulah nang tadampak bancana dahulu. Dilihat matan pambagian wilayah kabupaten kota, Kota Banjarmasin mancatatakan angka paling tinggi dangan 288 sakulah tardampak, kamudian Kabupaten Banjar dangan 261 sakulah, wan Barito Kuala dangan 143 sakulah. Matan 926 sakulah, 45,9 parsin mamilih pambalajaran jarak jauh, 39,6 parsin mamilih balajar normal, wan 14,5 parsin mamilih maliburakan siswanya. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah meitihi habarnya. Tadi salah satu sekolah yang calap lah sampai taka apa nih tadi lintuhut kakanakan. Nah, semoga harapannya lakas terdata, lakas dibaiki, lakas kawa sekolah tadi. Bujur, supaya kanakan kawa maksimal belajar atau menimba ilmu di sekolah ini lah. Nah, kita beralih ke habar yang berikutnya. Kula sabarataan, ada habar mengenai sampah atau ratik di Kota Banjarmasin pulang di DI. Nah, jadi intensitas ratik di TPS HKSN itu talimpuar pulang selawas beberapa hari ini. Jadi pihak pengelola TPS Anies maharapakan nih koordinasi warga supaya kada membuang ratik sembarangan di TPS lagi. Nah, iya am. Hanyar aja semalam ruus, wahini limpuar pulang. Bujur. Aduh. Jadi habar selengkapnya gasan buhan kula seberataan. Nang limpuar di TPS HKSN nang andakannya di Jalan Perdagangan, Kota Banjarmasin, digarunumakan masyarakat. Ratik nang samastinya di TPS limpuar sampai ka kartak sehingga mengganggu lalu lintas wan aktivitas warga. Kepala TPS HKSN, Faisal menyambat, batumpuknya ratik disababakan marga banyaknya masyarakat nang membuang ratik sembarangan di TPS. Tagal, TPS HKSN hanya kawa 25 gerobak ratik nang rasmi mengumpulakan ratik rumah tangga matan Kelurahan Alalak Tengah, Alalak Utara, wan Alalak Selatan. Tagal, masyarakat katuju membuang ratik di TPS HKSN nang menyebabakan TPS HKSN hibak ratik nang diantar matan berbagai penjuru kota di Banjarmasin. Gasan maatasi ratik nang limpuar di TPS, pihak pengelola berkoordinasi wan basosialisasi kalawan masyarakat sakitar serta menambah jumlah pengawas di TPS HKSN. Nah, itu dia kula habar mengenai ratik atau sampah di Kota Banjarmasin, khususnya di TPS HKSN ini, Lydia lah. Iya. Sebujur pang, sampah ini kan tanggung jawab kita masing-masing, Lydia lah. Iya. Usahakan koordinasi lawan pihak TPS supaya kada talimpuar pulang, supaya kawa diatasi seberataan. Bujur, lawan biasakan memilah sampah dari rumah, ujar peraturan wali kota jua, surat edaran wali kota jua tuh, ujarnya harus dipilah dulu sampah nih, nang mana kawa diolah pulang, nang mana nang kawa langsung dibuang. Jadi mempermudah jua. Amunnya hibak sampai ke TPS limpar, babau jua di jalan, banyak penyakit jua, kita jua nang rugi. Berdampak seberataan. Bujur banar. Nah, ini kita ada pulang habar berikutnya, ada habar mengenai apa, Lydia? Nah, di sini habarnya tadi ratik nang limpar, habis ini gara-gara banjir sekalinya terdampak pulang jalanan lah, khususnya di Kota Banjarmasin banyak nang belubang jarnya. Nah, jadi wajar ai lah banyu masuk tuh tadi lo. Jadi tekeluaran anunya aspalnya, jadi belubang. Jadi nang kaya apa kula-kula habarnya, kita itihi bersamaan. Gasan buhan pian berataan. Banjir di Kota Banjarmasin basurut, tagal maulah masalah hanyar marga rusaknya jalanan imbah tarandamnya banyu bahari-hari. Saparti di Jalan Baruntung Jaya, Kelurahan Pemurus Dalam nang balubang halus wan ganal. Muhammad Sofiani sabagai Ketua RT mangaku, kundisi ngini mahambat aktivitas masyarakat wan jua maancam kasalamatan bubuhan pangandara nang malalui jalan ngitu. Pamarintah malalui Dinas PUPR Kota Banjarmasin, Teddy, mangatakan pacang bakomitmen tatarusan supaya lakas malakukan pambanahan jalanan nang rusak. Hal ngini sasuai wan pangaduan masyarakat matan kanal Instagram, WhatsApp, Dinas PUPR Kota Banjarmasin. Warga baharap adanya langkah jangka panjang barupa pangarukan di parak sungai, supaya aliran banyu lancar wan kada marandam jalan wayah curah hujan pas takana tinggi. Nah, kula-kula berataan, tadi sudah kita itihi lah, tadi lah habarnya tuh bujur pang lah gara-gara banjir tuh tadi sekalinya banyak nang belubang, atau mungkin daerah perumahan pian jua banyak jua aspal nang belubang. Nah, kita sama-sama berdoa supaya lakas ditangani, karena ngalih tuh pang munnya jalan belubang nih, kalau pina orang tacolobok kah, tagugur. Kendaraan rusak ya kalau Bujur banar. Nah, kula seberataan kita masih ada habar nang handak disampaikan gasan buhan pian seberataan pada sore hari ini. Pokoknya tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Lupa, kami juga punya mimpi. Kami juga bisa bekerja, belajar, dan berkarya. Di lapangan, di jalan, di ruang mengenal orang Banjar? Nah, kula seberataan masih lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Kita masih ada sauting habar lagi gasan buhan pian pada sore hari ini, Lydia lah. Habar nang pauncitan kaja. Ini ada habar mengenai perhiasan. Nah, Lydia, pian setuju kada bahwa perhiasan itu selalu beisi daya tarik gasan siapa aja nang melihatnya? Bujur, khususnya gasan bebinian lah, semakin banyak inya memakai perhiasan, pokoknya itu himung, senang, karena perhiasan tuh bagus loh, kayak mencilang-cilang, benyala-nyala. Nah, ini sama jua kayak habar nang kita sampaiakan di sini ada kerajinan perhiasan itu dari bahan kawat lawan batu alam lah nih ai, kula-kula ai. Jadi di sini habarnya lah, ini kreatif lah. Inggih, nah, inggih. Habis itu di situ habarnya tuh bisa sampai mendunia. Selain unik, bagusnya sampai mendunia. Nah, kayak apa liputan lengkapnya, ini dia gasan buhan pian sabarataan. Lamun di tangan urang nang tapat pacang dijadikan karya nang luar biasa. Tembaga kada hanya kawa dipakai gasan bahan baku pembuatan alat kalistrikan, tagal di tangan urang nang baisian jiwa seni, kawa mahasilakan karya seni aksesoris nang bengkeng di mata. Bamula matan hobi, bebinian anum Rini Hidayati cacobaan maulah karya tangan babahan kawat tembaga menjadi mudil aksesoris nang hasilnya mandunia. Kawat tembaga dipaduakan wan beberapa jenis batu, saparti jasper, larimar, turquoise, blue topaz, peridot, moss agate, ruby, jua drazi. Kawat tambaga, manik, tali wan kokot, dengan alat bantu tang, Rini Hidayati mahasilakan karya bros, galang, sampai kalung harat nang dikatujui warga matan mancanegara. Maulah semacam aksesoris dengan durasi nang belainan sesuai kangalihan wan mudilnya, gasan membentuk sabuting bantuk aksesoris dengan sebuting ukuran kawat, memakai tanaga nang kada saikit. Malihat sipat kawat nang bamacam-macam, ada nang lamah, ada jua nang karas. Masilakan sabuting aksesoris bros nang mamakan waktu 3 sampai 5 jam gasan nang hanyar belajar. Demikian jua kakalung harat ngini diulah dalam waktu 3 harian. Matan berbagai pilihan karyanya, mudil kakalung nang banyak diketujui warga mancanegara saparti Amerika wan Spanyol. Sabuah kalung dihargai sampai 100 sampai 300 US dollar di pasar internasional. Gasan dalam negeri, Rini Hidayati mamasang haraga nang tagantung pasarnya. Pahiasan adalah nang utama gasan bebinian. Kada hanya sebagai kepercayaan diri, tagal jua simbul keanggunan nang mamikat hati. Nah, itu dia habarnya, Lydia lah, bagus banar perhiasannya. Asli itu dari kawat, batu alam di tangan urang nang kreatif, kawa mendunia, handak jua ulun memakai nah. Kena nukar bahasa kita. Nah, kula sabarataan sudah kita sampaikan habar-habar di sore hari ini gasan buhan pian sabarataan ya. Habis ini, setelah ini kita handak bepanderan santai atau berdialog wan narasumber kita nang luar biasa juga, Lydia lah. Kita akan mengundang seorang akademisi pendidikan seni ULM dan akan membahas mengenai madihin yang merupakan seni kepintaran urang Banjar di Banua. Nah, ya, sambil pian penasaran lawan dialognya, tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Setiap hari, laut terus mengikis daratan kita. Namun ada benteng alami yang mampu melindungi, mangrove. Ya, saya Ahmad Baswan. Saya bekerja di Lembaga Konservasi Lingkungan. Biasanya kita melakukan kegiatan pengambilan melindungi dan kalau perlu, mari kita sama-sama untuk melakukan konservasi mangrove bersama. Menanam mangrove berarti menanam masa depan. Satu pohon hari ini, kehidupan untuk generasi esok. Ayo, jaga hutan mangrove, selamatkan dari kerusakan dan abrasi. Kak, kalah ikam, Mat ai. Woi, kada tarus aku main lawan ikam ni nah. Ampihan ja sudah. Cupu, cupu. Bawa belajar gin dulu. Kada handak lalu main. Ah, mauk ikam ni, Rul ai. Mauk, mauk, bulik ja aku sudah lah. Cupu, cupu. Habis pulang lah. Ah. Oh. Nah. Ah. Oi. Oi, oi. Suara apa tuh? Aku di bawah sini nah, di bawah sini. Kenapa bisa bepandir? Mimpi kah aku ni yo? Ikam jangan buang sampah sembarangan. Buang aku ke tempat sampah. Botol bisa bepandir, kada jelas. Nah, menantang. Kawanan, bantu aku. Kita serang nah. Eh, kenapa nih? Eh, kenapa? Eh, kenapa? Eh. Aduh, untung mimpi ja. Nah, kula-kula berataan, babulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah mahabarakan lah habar-habar nang terjadi semingguan ngini di banua kita Kalimantan Selatan. Habis itu jua nang kaya di awal tadi, kada kita maundang narasumber. Nah, kita hari ini akan membahas mengenai tema kita madihin seni kepintaran urang Banjar di banua kita, Lydia. Bujur banar. Kita handak bapanderan lawan seorang akademisi pendidikan seni di ULM di banua, Lydia lah. Nah, nama sidin adalah Dr. Muhammad Budi Zaky Hasani, M.Pd. Sudah hadir lawan buhan kita di sore hari ini. Kita sapa dulu lah. Nah, Ka Zaky, selamat sore. Selamat kamarian. Ah, selamat kamarian. Tadi dulu minta sidin. Oh, iya kah. Oh, sekalinya masih Banjar. Kayapa habar pian, Kak? Alhamdulillah, sehat. Oh, sehat. Inggih, nah, sidin ini adalah seorang akademisi pendidikan seni di ULM, Lydia. Kita handak membahas mengenai madihin seni kepintaran urang Banjar, ya. Bujur banar. Karena kita tetakuni. Jadi kita berkaitan nih kan madihin seni kepintaran urang Banjar. Lalu di sini adalah kaitannya kenapa garang ada kepintaran dan seni urang Banjar itu kaitannya tuh kayak apa garang, Kak? Madihin tadi. Inggih, lawan madihin tuh tadi. Nah, jadi madihin ini adalah salah satu tradisi lisan atau seni pertunjukan urang Banjar nang menggunakan beberapa kemampuan. Ada kemampuan secara verbal atau secara bahasa, kemudian memakai kemampuan musikal secara bermain musik iringannya, dan kemampuan berinteraksi atau berkomunikasi lawan panonton nang hadir di setiap pertunjukan biasanya. Jadi ada keterkaitan di antara beberapa hal tadi dalam sebuah pertunjukan madihin. Mungkin simpelnya tuh kayak pemadihin ini rancak improvisasi kayak itu, kalah lawan jua rancak spontan maulah kata-kata. Itu sebujur adalah, Kak, pemadihin yang bujuran spontan maulah kata-kata gitu? Iya. Jadi pamadihinan itu dalam bahasa Banjarnya itu ada istilah urang akalan. Akalan. Oh, iya. Nah, jadi ada kabisaan nang kawa marespon situasi, marespon kondisi. Jadi misalnya hadir di hadapan adalah presiden, maka secara spontan si pemadihinan akan merangkai kata demi kata tadi menjadi syair yang diiringi oleh alat musik secara spontan dan improvisasi. Ya, biasanya, nah, cuma kemampuan itu dalam penelitian kita, kita melihat ada beberapa semacam tingkatan lah. Jadi memang untuk mencapai istilahnya yang spontan tadi memang perlu istilah orang wahini itu jam terbang atau pengalaman panggung yang membentuk dan menempa seorang pemadihinan. Artinya kada kawa pas sudah bisa pemadihin atau belajar langsung tampil, kada kawa langsung jadi harat beakal. Hari ini belajar, isuk langsung di hadapan presiden, itu mustahil misalnya kan. Mustahil banar. Jadi ada proses belajar jua, ada proses ini. Walaupun urang ada menyambat ada bisi bakat, tetap bakat itu harus dilatih dan dipoles. Ibarat lading, amunnya kada diasah, tumpul, ay, betagar, bujur. Tumpul betagar. Nggih, nggih, nggih. Kayak itu sekalinya lah. Wan jua ulun suah mendangar, Kak Zaki ini suah meneliti soal itu, antara kecerdasan lawan seni pemadihinan ini. Iyalah, Kak? Apa semalam, Kak, yang pian angkat tuh, Kak? Ya, jadi kabalujuran samalam itu meneliti madihin ini nang ulun angkat dalam tulisan tugas karya ilmiah disertasi. Jadi mengkaitkan ada ngarannya kemampuan performatif seorang madihin itu dilihat dari teori kecerdasan majemuk dari Howard Gardner. Itu ada sembilan kecerdasan yang dimiliki manusia itu, di antaranya adalah satu kecerdasan secara linguistik atau bahasa. Nah, itu kecerdasan dasar. Kemudian ada kecerdasan musikal. Jadi secara tubuh kita itu punya kemampuan untuk bahkan detak jantung kita tuh adalah sebuah irama gitu. Kemudian ada kemampuan kecerdasan intrapersonal, memahami diri kita, ada kecerdasan interpersonal, kecerdasan berkomunikasi dan memahami orang lain, dan banyak lagi kecerdasan lainnya seperti kecerdasan spasial, visual, logis matematis, ya, kemampuan memperhitungkan sesuatu, dan kecerdasan natural, kita memahami tentang alam, flora fauna aja. Jadi bagi seorang pemadihinan itu inya harus istilahnya harus banyak mempunyai peluru atau pelornya harus banyak. Ya. Caranya tadi adalah membaca. Jadi kuncinya adalah literasi. Jadi semakin banyak pamadihinan itu mengkoleksi kata-kata, mengumpulkan diksi itu, ibaratnya referensinya semakin banyak, maka pilihan-pilihan kata yang akan diucapkan itu semakin bagus. Oh, semakin nyaman inya semakin nyaman merangkai kata itu. Karena banyak bacaannya itu yang akan menjadi diingat. Kemudian itu menjadi sebuah syair yang disusun secara spontan biasanya. Oh, ibaratnya kayak pabrik kata-kata di otak. Kita merekam kata-kata yang hanyar, kawa kita gunakan pas tampil madihin. Ya. Bujur, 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 bujur. Karena memang pemadihin itu munnya kada salah yang ulun tangkap, itu biasanya itu kayak pantun jua ada sajaknya yang sama, misalnya ur, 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 kayak gitulah. Itu ngarannya rima. Oh, jadi rima itu akhiran bunyi. Jadi madihin itu setiap syairnya itu harus sama akhiran bunyinya. Kalau akhiran bunyinya an, itu an semuaan. Handak berapa baris, enam baris, delapan baris, dan seterusnya. Yang dilihat adalah akhiran bunyinya atau rimanya yang dipakai. Tapi tujuan madihin ini, Kak, bahari itu gasan apa garang urang tuh? Nah. Apakah gasan menyampaikan nasihat kah atau pesan apakah kayak itu, Kak? Madihin itu berasal dari kata madah dalam bahasa Arab menurut literatur yang ada. Jadi madah itu artinya nasihat. Atau dalam bahasa Banjar kita hari ini ada istilahnya papadah, mamadah, mamadahi. Nah, jadi papadah itu adalah dalam bahasa Banjarnya jadi nasihat. Jadi madihin itu isinya dulu adalah sebuah rangkaian kalimat yang memberikan petuah-petuah yang dibawakan oleh seorang penuturnya. Jadi di dalam lingkungan di masyarakat atau mungkin zaman dahulu tuh di lingkungan istana, di lingkungan kerajaan. Jadi papadah atau nasihat yang menjadi poin dari madihin itu. Jadi kisah menyampaikan nasihat atau papadah. Tapi zaman wahini nih Kak Zaki, kira-kira apakah fungsinya masih sama kayak zaman bahari atau ada perkembangan zamannya, ada perubahan tujuan atau fungsi ini, Kak? Nah, karena seni pertunjukan itu atau secara umum budaya itu kan biasanya sifatnya tuh dinamis atau ada berubah-ubah. Jadi menyesuaikan lawan kondisi manusianya hari ini. Jadi ada sedikit perubahan secara fungsional atau secara fungsi pertunjukannya yang hari ini banyak digunakan sebagai media hiburan atau entertain bahasanya kan. Jadi baik secara kemasannya, secara penampilannya, secara syairnya juga banyak yang di apa istilahnya disesuaikan dengan kebutuhan masyarakat atau kebutuhan audiens. Misalnya hari ini apa namanya, bila inya anak muda yang membawakan, biasanya mereka hendak menampaiakan identitas mereka. Nah, jadi ada yang hari ini dikolaborasi dengan beatbox, ada yang dikolaborasi dengan kostum-kostum yang macam-macam sehingga memberikan warna atau varian. Tapi pada poinnya adalah kita selalu menekankan karena kita ada komunitas yang namanya Madihinesia yang selalu berupaya untuk memberikan sebuah keseimbangan. Jadi yang tradisinya tetap harus dilestarikan, tapi juga tidak menutup ini kan untuk mengembangkan kayak apa supaya bisa lebih baik, bisa dinikmati oleh masyarakat. Artinya perkembangan yang penyesuaian zaman tadi kada merubah originalnya madihin itu, gitu. Tetap asli ada madihinnya. Gitu. Cuman dengan perkembangan zaman lawan kehendak dari audiens tuh tadi lah, inggih. Lalu tertarik lawan yang tadi pembahasan pian di awal bahwasannya kayak kepintaran orang tidak ada sembilan. Habis itu jua madihin ini pang ulun betakun, orang pemadihin ini aakalan jar pian tadi lah, spontan itu masuk ke kategori yang sembilan tuh yang bagian mana? Apakah sembilan tuh inya bisa seberataan atau beberapa yang paling condong supaya gasan modal jadi seorang pemadihin? Ya, dari kesembilan kecerdasan yang dikemukakan oleh Gardner itu ada beberapa yang menonjol atau beberapa yang dominan, bahasanya kayak itulah. Nah, di antaranya adalah kecerdasan secara musikal dan bahasa. Nah, ini yang paling menonjol karena berkaitan dengan madihin itu tiga hal. Satu, bernyanyi, yang kedua bersair, nah, yang ketiga adalah seni merangkai kata. Ya, jadi nyanyi, main alat musik dan bersair tadi itu. Jadi tiga elemen itu yang paling mudah kalau disederhanakan orang ketika kita misalnya melajari kakanakan. Nah, jadi tiga hal itu kita bagi. Inya bisa belajar pukulan tarbangnya dulu. Kemudian yang kedua belajar banyanyinya, ilahi, dan seterusnya. Kemudian nang pahabisan itu adalah kalau urang wahini itu kalau buhan komika itu kan menulis ya. Nah, buhan pamadihinan jua hari ini bisa by konsep, artinya secara tema. Misalnya temanya tentang banjir, menulis, kemudian tadi rima tadi yang diperlukan. Jadi misalnya kumpulkan 10 kata yang akhirnya ir, banjir, anjir, nah, dan lain-lain. Itu bisa dilakukan atau bisa ditulis untuk melatih tadi. Jadi mengidentifikasi diksi-diksi yang misalnya unik-unik, ya misalnya yang kata-kata yang jarang dipakai orang. Nah, ini gasan melihat supaya secara isi, secara materi itu syair yang digunakan itu lebih baik gitu. Nah, harapannya supaya jangan SARA dan lain-lain gitu nah. Iya, tetap memperhatikan kalimat-kalimat yang dikeluarkan jua gitu, walaupun kadang spontan pemadihinan ini. Tapi kalau misalnya nang handak belajar madihin ini Kak Zaki, ya apa namanya tadi, kepintaran atau ilmu yang pengetahuan dia itu tidak ada yang menonjol atau maksudnya kayak flat banar nih, kawa diasah tuh kira-kira? Ya. Seni itu adalah keterampilan. Jadi sabarataan keterampilan itu sama halnya lawan olahraga. Jadi kuncinya tuh latihan. Jadi semakin rancak diasah, semakin rancak dilatih istilahnya, maka akan bisa mencapai. Tapi setiap orang itu balain-lain. Ada nang latihan 10 kali bisa, ada yang latihan 15 kali hanyar bisa, ada yang 20 kali. Artinya pengalaman ataupun penerimaan secara individunya tuh berbeda-beda. Berbeda-beda. Nah, jadi tergantung dari kayak apa caranya. Mun misalnya inya cangkal banar, misalnya sehari 4 jam, 5 jam latihannya, bisa aja dengan apa, jangka waktu yang 1 minggu bisa gitu. Biasanya buhan Nanang Galuh tuh bila handak anu belajar. Nah, itu tuh. Kalau tampil ibaratnya. Tampil, ya. Belajar biasanya sambil makan belajar macam itu. Nah, jadi ada jua yang inya sifatnya karena sudah ada modalnya, belajarnya kawa lebih lakas bisanya. Nah, itu. Jadi tergantung masing-masing jua sebenarnya. Bujur banar. Hitungannya berarti kada sesembarangan orang pemadihinan yang bisa tampil ini memang harus menguasai yang tiga itu dulu, walaupun masih belum, misalnya hanyar bisi dua, minimal dilatih dulu supaya bisa kayak gitu lah. Intinya kawa dilatih kayak itu Kak Zaki. Kawa dilatih. Jadi kan karena tadi semuanya basisnya keterampilan, jadi orang akan mengukur inya seberapa jauh inya sudah menguasai. Misalnya biasanya yang paling umum kita temui itu adalah konslet, karena bila inya menarbangnya sudah bisa. Bila sudah masuk kena nyanyinya, kadang-kadang apa jar orang Banjar tuh, taranjah, Oh, taranjah. Atau apa namanya, Tetabrak ya. Iya, ada sinkron antara beat rebananya lawan nyanyinya, lawan vokalnya. Oh, jadi harus ada rumusnya ibaratnya gitu lah, supaya kada tatabrak gitu, kayak menyanyi jua gitu kan. Nah, penasaran jua lawan orang pemadihinan nih Kak Zaki nang spontan. Itu tuh kayak apa konsepnya Kak Zaki? Itu kan jar tadi pemadihinan itu kan perlu menulis lirik dulu, meriset materi dulu, menyusun rima dulu. Itu kayak apa kalau spontan tuh Kak Zaki? Tadi ada dua kata kunci lah. Yang pertama tadi yang kita anu tadi spontan lah, spontan lawan improvisasi. Nah, jadi spontan itu kayak apa kemampuan membaca situasi yang dihadapi. Misalnya ulun dalam kondisi menghadapi gubernur misalnya. Jadi otomatis ulun harus merangkai, harus menyapa beliau. Nah, kemudian ulun tuangkan dalam improvisasi syair yang ulun sampaikan hari itu jua, detik itu jua. Jadi cuma tadi memang untuk spontan itu memang perlu banyak jam terbang. Jam terbang. Jadi misalnya ketika misalnya kita studi kasus ke anak SD hari ini belajar madihin, kada kawa kita menuntut isuk inya harus langsung bisa. Kada usah ini langsung spontan, nah itu berat. Jadi tadi ada semacam ada stepnya, ada tangga-tangganya dulu. Cuma istilahnya seberataan keterampilan itu kawa dipelajari. Nah, asal tadi rumusnya cangkal dan terakhir tadi mendapati yang akalan tadi. Inya kawa mengatasi setiap kondisi yang dihadapi. Kita tampil dengan materi nang sama, tapi dengan audiens yang beda itu atmosfernya beda. Oh, iya. Kenapa jadi beda Kak Zaki? Karena akan mempengaruhi. Feedback yang diberi oleh penonton itu mempengaruhi mentalitas dari pemadihinan. Misalnya, semakin gemuruh tepuk tangannya itu semakin bersemangat. Nggih, nggih, nggih. Jadi ibarat adrenalinnya juga semakin naik dan semakin moodnya semakin bagus. Itu biasanya diksi-diksi yang keluarnya juga semakin bagus. Oh, berpengaruh jua sekali. Berpengaruh. Mental lah, selain kecerdasan jua sekalinya mental. Lalu ulun betakun, kan ada beberapa orang pemadihin nang ibaratkan semakin rami urangnya, ujar pian adrenalinnya tinggi, jadi semakin spontan. Tapi ada beberapa orang nang mungkin semakin raminya semakin gugup. Nah, itu tuh kena kayak apa? Apakah itu kena berkaitan dengan inya keterampilan inya madihin atau kayak apa tuh? Ya, itu kaina kaitannya lawan pengalaman. Biasanya kalau sekelas misalnya kita sambat aja lah, Maestro Pak Anang Sahrani misalnya. Sidin itu biasanya kalau semakin suasana audiens atau penonton itu semakin rami, maka sidin semakin semangat membawakan tema-tema, kadang-kadang hal-hal nang kada dipikirkan bisa keluar. Jadi bisa surprise-nya ada. Nah, ini nang unik kejutan-kejutannya itu. Nah, karena kita ulik lagi lawan Kak Zaki pada hari ini mengenai madihin, seni kepintaran orang Banjar. Pokoknya gasan kula sabarataan, tetap lawan buhan kami badua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Dulu saya hanya bermimpi untuk bisa bersekolah. Saya sudah putus asa mau sekolah apa gimana ya. Bapak saya udah ngomong nggak usah sekolah aja, tapi guru saya menawarkan untuk di sini. Terus saya tertarik jadi masuk sini. Rasa empati kita sebagai guru ke anak-anak itu semakin besar, bahwa di sekitar kita masih banyak anak-anak yang tidak bisa menikmati bangku pendidikan SMA, sehingga kita bersemangat menghantarkan mereka untuk mencapai keberhasilan yang lebih dari orang tua mereka dengan menempuh pendidikan di sekolah rakyat menengah atas. Sekolah rakyat adalah rumah harapan bagi anak-anak kita dari keluarga yang tidak mampu. Mari kita jadikan sekolah rakyat sebagai gerakan kebangkitan wong cilik yang memutus rantai kemiskinan dan membuka jalan menuju Indonesia Emas 2045. Terima kasih Bapak Presiden, saya bisa bersekolah dengan gratis, nyaman, dan menyenangkan. Yang penting harus belajar semuanya. Ya, belajar dengan baik, keras, cinta tanah air, cinta negara. Sekolah Rakyat membantu kami mencerdaskan anak bangsa. Generasi sehat menuju Indonesia Emas. Terima kasih, Pak Presiden. Nah, kula-kula berataan, bebulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, tadi kita betakun soal atmosfer yang meolah pemadihin itu semakin spontan, semakin rami. Ulun handak betakun, munnya ada kejadian, urang malah jadi grogi nih, lalu ja, aduh, aku kada ingat tadi menyambat apa nih, ngeblank. Itu adalah mungkin tips atau jalan keluarnya nih sebagai seorang pemadihin, Kak. Nah, jadi ini pertanyaan yang luar biasa pang sebenarnya, karena memang setiap pemadihinan biasanya buhannya tuh beisi apa, pengalaman yang berbeda-beda lah. Nah, kita sebenarnya waktu awal-awal pernah jua mengalami istilahnya, karena misalnya gugup itu kan adalah manusiawi, ya. Jadi siapa aja kan punya apa, perasaan itu. Nah, tinggal kayak apa cara kita mengatasinya. Jadi karena madihin itu adalah ada aspek humornya, jadi kebanyakan pemadihinan itu memanfaatkan situasi itu dilanjurakan jadi lucu. Misalnya pernah kita dengan kawan, karena badua lah, karena madihinnya bapasangan, yang takang itu kawan. Oh. Jadi kawan ini bingung. Ini kah kada ingat kah apa kah? Tapi karena inya maimprov jua, akhirnya diselajurakannya pura-pura siup. Oh, jadi ada apa ngarannya, memberikan adegan. Oh. Akhirnya secara pertunjukan dijadikan sebagai salah satu plot twist untuk merubah situasi penonton. Oh. Padahal inya kada ingat, gitu kan. Tapi selajur begugur artinya. Nah, cuma kan kada sabarataan urang, apa ngarannya, kawa memikirkan hal itu untuk mengatasi masalah, cuma dengan merubah keadaan gitu kan. Artinya diselajurakannya berimprovisasi. Nah, cuma memang hal-hal nang kayak itu memang kada disarankan. Cuma biasanya sangat jarang terjadi, sangat sangat jarang. Misalkan takang jua palingan kaina memperpanjang pukulan aja dulu. Jadi behinak dulu bahasanya. Nggih, nggih, nggih. Bepikir lagi hanyar start lagi, hanyar mulai lagi. Makanya tuh tadi lah harus banyak diksinya tuh tadi, banyak katanya, banyak apa ini namanya? Apa, pabrik kata tadi? Bank katanya tuh tadi lah. Pabrik kata. Tapi yang penting itu adalah mencoba belajar tarus gitu ya. Kalau lawan jam terbang kata-kata jadi supaya pengalaman panggung tuh banyak ya. Nah, bepanderan masalah spontan bemadihin nih Kak Jaki lah. Kira-kira Kak Jaki selawas menjadi akademisi pendidikan seni WLM atau pemadihin jua, suah lah diminta orang spontan pemadihin, Kak? Alhamdulillah rancak aja. Rancak. Kayak apa dan gak merespon itu, Kak? Ya karena tadi kita itu harus baisi apa ngarannya, baisi kemampuan untuk membaca keadaan tadi. Jadi kebanyakan pemadihinan itu adalah interaksi. Inggih, inggih. Nah, jadi bubuhan pemadihinan itu istilahnya tadi akalan itunya akalan pasti melihati sesuatu. Inggih, inggih, inggih. Jadi jangan bingung kalau misalnya pemadihinan itu inya melihati keadaan tuh spanduknya dilihati atau siapa yang datang itu scanning. Nah, itu scanning, melihati apa yang bisa menjadi materi yang mungkin akan dibawakan dalam, jadi melihat orang atau melihat benda atau melihat tulisan biasanya itu. Jadi materi ya, itu yang dituangkan. Nah, pas banar Lydia. Karena Kak Jaki suah spontan di madihin. Hari ini kita handak minta pulang. Bujur. Kayak apa Kak Jaki, siap ja kah? Siap. Nah, kita challenge Kak Jaki ya kalau kebetulan ulun bawa tarbang jua. Nah, iya. Ini tarbang sidin pang padahal. Silahkan Kak Jaki, kami handak men-challenge pian, kawa kada kira-kira pian bemadihin lawan tema yang kami sepakati. Bujur banar. Ini kada tahu nih ya kalau. Apa nih? Temanya apa ya? Temanya apa? Temanya ulun serahkan lawan Lydia. Silahkan Lydia. Sambat satu tema. Kak Jaki langsung. Ulun berkaitan nang habar kita sampaikan tadi yang penambayan. Yang penambayan ke berapa tadi yo? Intinya ulun betakun tentang soal banjir gin temanya gin. Nah, tema banjir Kak Jaki. Banjir. Banyu pasang nih. Banyu pasang. Nah, iya, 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 iya. Silahkan Kak Jaki. Siap. Siap. Selamat menyaksikan pemirsa. Nah. Assalamualaikum, sore ini tentunya. Selamat kamarian, Lani tadi manyapa. Nang panambayan ulun batamu Lydia. Inya badua dasar luar biasa mambawa program judulnya Habar Banua. Pada hari ini pamadihinan jadi bintang tamunya. Tadi ditantang atau challenge ngarannya soal banjir nang ada di banua. Sudah berapa minggu kita melewatinya, kasihan haja itu dingsanak kita nang di dataran randah banyak calap rumahnya. Mudah-mudahan lakas surut jua banyu pasang kita, tarutama di Banjarmasin Kota, daerah bantaran sungai itu nang utama. Mudah-mudahan bantuan pemerintah sudah sampai tentunya, agar saling kita lah berdoa. Mudahan banyu pasang lakas surut tentunya. Sabiji pantun gasan lah semua. Di sungai itu ada buhaya, maka kayu itu panjang banar. Saksikan terus program basa. Kita saksikan terus program Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, juga dilihat Lydia lah sekalinya. Jadi pian pas tadi Kak Maman challenge, bamandihinan ulun tuh bapikir, ngalih lah benyanyi, bairama, memutar tarbang, inggih, lawan meolah apa tuh tadi nang panjang spontan tuh tadi. Ma, the real dasar bujur spontan madihin ni, sesuai lawan tema. Menyiapakan kada kira-kira? Kadada. Nah, langsung spontan. Dasar bujur. Apa tadi riset pian, Kak Jaki, di sini selawas anu tuh, handak spontan tadi? Jadi karena tadi temanya banjir atau banyu calap, jadi akhirnya kan kita mengimajinasikan kondisi yang kita alami. Karena kita mengalami jua, nanti kan, artinya kayak apa banyu limpar ke jalan, artinya apa berita-berita yang kita lihat jua, artinya mudah-mudahan ke depan kaina, apa namanya, bencana-bencana ini bisa kita atasi dengan baik supaya warga banua sehat selamat sebarataan. Amin. Jadi tadi madihinnya sekaligus gasan doa jua gasan warga banua ya kalo, kada cuma syair aja tapi harapan Kak Zaki wan kita semua supaya aman seberataan ini ya lah. Nah, banar. Kada sembarangan pang intinya tuh tadi. Handak mendangarakan lagi pang nah lah. Handak pang masih mendangarakan sidin nah. Kalo, tapi kira-kira kita handak pamitan lawan kula sabarataan ini ya lah, supaya pamitan kali ini makin spesial ya kalo. Kayak apa kalau pamitannya itu pakai madihin? Nah, temanya ada lagi kah? Apa? Gasan mentes spontanitas sidin lagi nih. Masih siap apa lagi? Siap. Masih siap. Silakan Lydia, apa tema kedua? Dasar kita tes banar kula lah. Nah, tadi di habar kita ada menyambat tentang banjir, ada jua kita sambat tentang habar sampah nang limpar, ratik tuh tadi. Ratik lah. Inggih, ada jua mungkin tadi pian bahas. Nah, mungkin itu aja dulu temanya sekaligus gasan closing. Sekaligus pamitan. Jadi kami pamitan seberataan lah. Pokoknya gasan kula seberataan. Sampai jumpa di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Ini dia madihin dari Kak Zaki. Kita tarusakan soal sampah inilah tentunya atau ratik bahasa Banjarnya. Ulun bapasan gasan warga banua, ayo baapik kita semuanya, mambuang sampah itu pada tempatnya. Lagi banyu pasang bahati-hati jua, jangan sampai limpas itu TPS-nya, karena biasanya ada bau yang mengganggu hidung kita. Ini sangat-sangat berbahaya untuk kesehatan dari manusia. Maka dari itu, Habar Banua mahimbau semua, ayo sampah lagi kita tata, kita pilah dari rumah warga agar memudahkan petugas semua. Ayo kita lakukan sampah kita menjadi budaya. Urang Banjar barasih hatinya, barasih kalakuannya. Sukseskan FIFA World Cup 2026 hanya di layar TVRI.